Hola a todos, ¿qué tal? En este día estoy trabajando en un 2011 GMC Terrain. Eh, el motivo que el cliente me la ha traído a esta camioneta es porque tiene un pequeño ruido. Dice que todo empezó una vez que puso el aire acondicionado. Puso el aire y dice que empezó a hacer un ruido, como un golpeteo acá que a veces se escucha ahí, ese. Creo que sí se lo apreciar el ruido. Entonces, em, estoy seguro que va a ser el Blendor Actuator. Es lo más seguro que va a ser. Porque este vehículo, el 2011 GMC Terrain, el actuador del aire acondicionado, el selector que selecciona las ventanas, las posiciones para donde quiere que tiren el aire, va a este lado, abajo del volante del conductor. Y el actuador que se encarga de abrir la ventana de frío a caliente, que hace esta posición, va acá, eh, bajo la guantera. O sea, hay que quitar la guantera para ver. Pero no sé si es un problema común, no sé, primera vez que me veo con este problema en la GMC. Los Honda y las Toyota sé que tienen bastante ese problema de que se escucha ese golpeteo ahí cuando uno pone el aire a veces. Esta, incluso aunque esté el aire apagado, aunque no tenga la llave, si se dan cuenta, hace el ruido. ¿Por qué? Porque en algunos vehículos este actuador siempre tiene corriente para sostener la ventana. Siempre tiene corriente, entonces por eso es que aunque no tenga la llave del auto, como pueden ver, está haciendo el ruido. Entonces el cliente ha reportado eso, que ya dice que todo el tiempo anda escuchando ese ruido, entonces quiere que yo vean. Pero vamos a quitar la guantera y vamos a ver si realmente es el actuador. Este lado está el actuador o el selector, el actuador de frío a caliente, ¿ok? El que selecciona al que abre la ventana de frío a caliente. Al lado del conductor está el selector. Ese es el que se encarga de seleccionar las ventanas, ya sea para los pies, para la cara, para todo. Entonces, eh, el ruido yo lo escucho a este lado. Ok, entonces vamos a quitar la guantera. Para quitar la guantera es súper fácil. Primero hay que asegurarnos que la guantera esté vacía. Yo ya la he vaciado, entonces para quitarla, ok, la abrimos. Y acá tiene si se dan cuenta, en la parte de arriba tiene como está un poco oscuro porque no tengo luz, estoy afuera, pero voy a ver si puedo. Ok, yo puedo activar mi foco. Ok, si se dan cuenta, ahí en esta parte de arriba, cuando abren la guantera, la abren. Acá en esta parte de arriba tiene como una, allí tiene como una cosa que la detiene. Entonces lo que tienen que hacer es presionar un poquito hacia arriba esto, con su dedo hacia arriba, para que pueda pasar la guantera. Ok, la presionan de esta manera, como les decía, hacia arriba, y la guantera puede bajar. Entonces cuando la destraban, cuando la zafen de ahí, entonces le van a dar un golpecito con gracia aquí abajo, hacia arriba, a este lado, y otro golpecito a este otro lado para sacar los pines, para sacar las abrazaderitas que la detienen. Ok, entonces voy a tratar de hacerlo yo con una mano. Va a ser difícil, vamos a ver si puedo. Ok, ¿se dan cuenta? Un golpecito aquí abajo. Ok, voy a pausar el video porque no con una mano va a ser un poco difícil. Entonces vamos a ver aquí. No, ok, voy a pausar el video, pero como les digo, solo ponen la mano acá, le golpean hacia arriba y va a salir, ok. Súper, súper sencillo, solamente un golpecito hacia arriba, a este lado y a este otro lado, y sale. Porque lo único que la detiene van a ser estos pines de acá, estas cositas de acá, si se dan cuenta. Estos la detienen, por eso hay que golpear hacia arriba. Ella queda acá, ¿no? Aquí y aquí va. Entonces, ya quitando la guantera, entonces vamos a localizar bien fácil el actuador. Ok, está aquí, es este. Ok, cabal, si yo pongo mi mano sobre él, cabal se siente el golpecito. Es este de acá que está bajo esta manguera. Quitando la guantera se nos hace bien fácil ubicarlo. Es este de acá, esta cosita. Ok, entonces sí es el actuador que está fallando. Pero para estar seguros lo que tienen que hacer es, por ejemplo, poner su mano y ahí van a sentir el golpe, porque puede ser que sea el del otro lado también. Y la segunda opción es desconectarlo, a ver si se le quita el ruido. Lo voy a desconectar yo.
Tiene un conector acá, ok, lo vamos a desconectar, que haga el ruido, no lo está haciendo. Ahí está haciendo el ruido, lo desconecto. Cabal, se eleva el ruido. Lo vamos a conectar nuevamente. Vamos a ver. Con la conectada se le quitó, pero estoy seguro que la va a volver a hacer. Al encender el aire, voy a encender el aire. Ok, comenzó a hacerle. Nomás enciendo el aire comienza otra vez a hacer el ruido, ok. Entonces, miren, es bien sencillo. Veo que tiene 3 tornillos. Quitando la guantera nos queda fácil. Tiene un tornillo acá. Tiene otro tornillito aquí atrás, son 7 y tiene otro aquí atrásito. Pero sí está accesible, entonces voy a quitarlo y luego vamos a ver. Pero creo que lo primero que voy a hacer es voy a llamar al dealer a ver si la Chevy lo tiene. La Chevy tenemos un dealer a un par de cuadras de acá. Vamos a ver si Chevy lo tiene. Voy a pausar el video, regreso un ratito. Bueno, sí la tiene el dealer. Está disponible en el dealer, así que la parte ya la he conseguido. Y ahorita les voy a mostrar cuál es. Primero lo voy a quitar. Les había dicho que los tornillos que llevan son 7, pero me equivoqué. Son de 1/4, ¿ok? Son de 1/4, así que esa es la medida correcta. Entonces quitar los 3 tornillos, desconectarlo, quitar los 3 tornillos y sacarlo. Después les muestro el nuevo. Para sacar este tornillo de acá necesitamos una herramienta bastante pequeña, porque por ejemplo acá el ratchet no me cabe, entonces hay que buscar una llavecita para poder de 1/4 y poder sacar este especialmente, a menos que el ratchet sea pequeñito y la copa. Y este también está un poquito complicadito, pero con una herramienta pequeña se hace, ¿okay? Así que paciencia. Bueno, como pueden ver ya lo he quitado, entonces es este de acá. Es este. Solamente tiene una posición para poner y tiene solamente una posición para poner. Un lado es plano y los otros tiene como unas pequeñas gradas, así que no hay pierde, ok, solamente tiene una posición. Podemos ver, ahí está. Solamente después de quitar los 3 tornillos solamente se jala y sale, ok. Entonces yo tengo acá el nuevo. Este es el del dealer. Este es el del dealer que yo he conseguido, así que vamos a ver si es idéntico. Se ven iguales, aunque este número varía de acá, pero se ven iguales. Aquí es 19. Sí, varía. Los números de acá varían un poco, pero creo que no importa. Yo los veo igual. El dealer espero que no se hayan equivocado. Vamos a abrirlo. Ok, este es el nuevo, ya lo he abierto. Entonces para meterlo solamente métanlo, busquen la posición correcta para entrarlo. No se preocupen que no les va a quedar exactamente los tornillos, solamente métanlo y después le dan vuelta y lo atornillan, lo conectan y después él solo va a buscar la posición correcta. Ok, entonces vamos a meter este. Ok, tiene el agujero y vamos a buscar la posición. Solamente tiene una posición, como les dije. Vamos a ver que entre. Ok, ahí entró. Entonces ahora se dan cuenta, no me quedaron alineados los tornillos. Entonces ahora lo torno ya con él adentro. Y ahí queda, ok. Entonces lo atornillamos y apretamos y luego lo probamos. Así que vamos a pausar, voy a poner los tornillos y luego vamos a ver si ya no hace el ruido. Ya lo hemos puesto y lo vamos a conectar. Vamos a hacer la prueba, ok. Ok, está conectado. Vamos a arrancarlo. Vamos a hacer todas las pruebas a ver si no le hace. Ahí está el aire puesto. Antes le hacían que estuviera el aire apagado y el carro apagado, siempre lo hacía, pero quiero hacer todas las pruebas para asegurarme que no le haga, ok. Vamos a poner el aire a todo. Vamos a mover el selector, el actuador, perdón. No se escucha ningún ruido. Creo que sí quedó bien, ahí está, ya no hace el ruido. Vamos a apagar el carro. Ok, ahí está encendido el aire nada más, no hace ruido. Vamos a apagar el aire ahora. Ahí
Había apagado el aire para ver si le hace. No, como pueden ver ha quedado bien, así que ese era el problema que tenía el actuador. Bueno, espero que este video les sirva, no olviden suscribirse a mi canal. Y este es el problema que teníamos, el actuador de caliente a frío. Así que dependiendo en qué dealers lo compran, va a costar como $90 por ahí con taxes, se ve un poquito más. Les recomiendo que lo usen del dealer porque los de Auropar no son igual, así que muchas bendiciones y hasta pronto. Ok, 2011 GMC Terrain, 4 cilindros, bye.